Konden nyoncong, bom ditu. Pecing. Pungkatan celuluk ané majujuk ningkang. Dingehang agama suba makesiab, dadong suba makesiab, ngudiang sing makesiab. Kamu kenapa nak terkejut? Aduh, bersih makesiab. Iya lahir kompak kan makesiab loh. Aduh, lupa. Kanti raga nyak uyah tekén kulité, tetep désa adat mempersatukan iraga, pang sida asri di kabaos paripurna Tri Hita Karana. Boman pelebaran jani, pelebaran jalan ditu. Oh, boman pelebaran. Ah, kan di tengah kan sing ngidang ngenung, ya, anu mentah. Sampai lakon pelebaran. Janji itu ngerti, Cang. Mah? Lisu ya. Dadi pojok babisa. Tapi tak dene pelih ban memaca mantra. Engkén? Pantaté kan di duri, anu apa adané ikut bojoké. Di balu. Dados mangusan. Dodang kecut. Demo kecut itu. Ing, begelang. Yang jorok dong, ah. Yang ini repot nih, kang ini, mé tatak mudak. Ada orang suyang-uyang, ah. Ada 16. Hah? 16 kuta suwun. Mabadeng tanah jak langit kena suyang-uyang batis kambang-kambang nih. Pasang nyap-nyap. Enten tedona. Tensi apa bahasa layane? Basang misi layah, saya melemot basang. Ah, tetawa. Né kéngkén né mudam né. Hah? Hah? Tangannya apa kéngkén di kali? Hah? Lah mati. Nah, mati yang nawa, eh. Lah ragu-ragu mati. Aja mati nanya. Dom. Dom. Ya, cing bangun kan, Dom. Dadong apa cucun dadong ya? Oh, mercon. Engké ning angin. Mé mati adang. Aduh, mati dadong. Aduh. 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 Engké ni dadong ni baron dadi ni. Ada cang atur raya dadi ni. Mati dadong kudiang cang nanti dadong dong. Kamu nanya? Ya. Tadi bangké matakon adi. Né aduh kéngkén. Nah mati biasané apa bekalan sing lapis. Kekawin bakal. Mamiu. Leh mamuit bojog. Bagi apa komplain? Anu jangan-jangan bangké ke suargan mamiut. Apa? Mamuit ngareng rat majere. Kenapa wana? Mana angki anu? Anu nah, apa dana kalau dancang anu nah, liak nah. Sing bocol dadi bocol. Pang sing bocol dadi sisio, dadi mecaling, belajar ngeliak. Nyi mara pelajahan kuda bakat nyi. Hah? Nyi dadi apa nyi bisa? Dadi bojog babisa. Tapi kak denene pelih ben memaca mantra. Engké. Pantaté kan di duri, anu apa dané ikut bojogé. Di balu. Nah, kéngkén itu. Kéweh bener deh. Eh, sangi. Kéngkén. Wong ugang milu pulas. Hah? Waduh, morto. Iraga déné dadi sisya, sisiana dané Ratu Gedé Mecaling, inan léak, inan ugig, ya. Sajan jani bu edeng pokokné. Ambil minton saja sakti léak di Banjar Ganteng. Oh, kéngkén. Kéngkén carané nah. Né bisa lah, ané jojoh nang. Oh, jojoh. Né pok-pok, né di Banyuwangi, di Lombok. Lombok. Pantes jeket ini raga bamulih. Apa, apa? Ayo, Nengok dia. Nah, gitu, ini udah di watang, lah, dong, nang. Lo nak kerat-keran, nah. Nah. Kan gitu, nah. Ya, tenang, dia nanya tuh, nang, liak di Badung, di Bali, sing Bali ke Dadong. Jangan tahu. Dadong kedua dipikir liak di Badung. Pas ngomong nang, tahu ke ini. Kalau sing ini kamu harus boleh. Ini jangan. Kéngkén. Kai boleh. Rasa punya rasa. Cicang gijang. Ayo mapidaweg titiang maja ring Ratu. Pon-pon parhyangan iriki ring Taman Ganter. Dumugi tan keneng cakra. Keneng sapa di padan Ida Hyang Dewa Dewi Betara Betari sane patut puja wali ngenteg linggih mangkin ring Pura Taman Ganter. Titiang puniki dadong rerot jatmu suba tuung ngot-ngot. Ring satuane. Tiang ngajak puniki sangit. Makelo aja begelem sing mati-mati. Yan diaki Ida Betara Sweta né gelem pakidang sekar. Ipun nak diponis saraf kejepit, stroke ringan. Sepisanan mangda sida seger oger, sepisanan sareng dané Jero Mangku Mandya masih. Edangang, Sang Hyang Sangkaning Paranumati wénten jiwatman ring sajeroning angga sariranipun mangda mawali ring Sang Hyang Parama Atma, ajebos manten sementara manten. Tunggalang sabda bayu idep. Kidem matan ini. Ngidem mata. Apa sing jepuk ya? Konsentrasi. Konsentrasi. Tunggalang bayu sabda idep. Kenehné dini ini di panggung, di jeroan, di parhyangan, di samping, di ajeng palinggih, kenehné jalanan. Jan keneh jalan batis. Keneh jalan batis, keneh jalan. Titiang nyaput mangkin jiwatman ring sajeroning angga sariranipun I Sangit. Pek cuing. Leh. Leh. Cuing, pek, pek, cuing. Leh, leh, leh. Pek, cuing. Awalnya nak kita sakti-sakti ini di media sosial, no. Oh, tuh, udah cenik-cenik dengan ada ngapa ya, peta, tuh, kena. Cuing pet, nih, betul, pet cuing, gitu. Pating nangan. Mawali jiwatman ring sajeroning angga sirané Sangit, majeng Ida Sang Hyang Parama Atma. Makanya panca maha buta manunggal lawan angga sariran sira I Sangit. Cuing, pet. Ini ulung kayaknya nak cuing, pet. Cuing, pet. Nggih, sira sané wikan-wikan ring sajeroning teluh nirsi ranjana pangliakan Darma Pringkat puniki wénten I Sangit. Ring dija kayuné? Dija keneh kadang. Dija kenehé? Di marginé. Lah, anu, jalan. Jalan, jalan. Margi mula jalan. Di marginé mai kéto nah. Di marginé. Mai. Di pasihé. Lautan. Ah, pasih mula lautan. Oke, segera gitu nah. Yes, segera oke. Di telabahé. Ujung. Nolak. Ini sing kantong. Guyu-guyu nih kali ya. Apa keranane jejak karo kan? Panake kanganten ora khusus nih. Anu, ini ujang pesu. Konten kan pesu. Magending nanya nah. Hah? Pesu nih, tapi keto wani pragina. Kan cara nafsu. Wéh, kocok langsing mulu pang tawang, pang ngawit ngin sekan gong, eh. Kocok langsing. Ah. Ada pesu kena. Ada pesu. Oke, tuh. Engkén. Matur maring ida dané, ida dané sareng sami, riki ring Banjar Ganteng titiang Madé Rai Balang Sangit mangkin pacang masolah burut tiang nak nyingak dadong erot dungkat, oh, nyeh tiang ipun pingsan gitu. Tiang kalau pesu mangkin kocok langsung ini ida dané. Kocok kan pesu tata. Yang sing kocok, sing nyep pesu. Kocok apa? Kocok langsing. Yang pesu tak kata. Sama matur ring ida dané sareng. Nah, nah. Inggih. Duagan tiang ring ida dané sareng sami. Apa? Apa? Inggih. Duagan tiang ring ida dané. Maksudnya mungkin apa nih? Namun berdasarkan mula keto. Inggih. Inggih, duagan tiang ring ida dané sareng. Sing duagan ngit angin ngawagan di tiang majar ida dané sareng sami lekak duagan. Peleng, peleng ninga pelajang apa? Peleng orang sing peleng ninga. Nawagan di tiang ida dané. Nawagan tiang ring ida dané sareng sami tiang kocap dah. Di tiang mangkin. Tiang bang mangkin pada. Di tiang mangkin. Tiang mangkin. Cang. Pacang. Mengigalkan diri. Dan mengelokkan badan. Mengelokkan. Masalah. masalah. Sadurung nika. Sadurung nika, tiang pacang nunas dumun. Kira nunas ya. Nunas tepuk tangan nika tadi. Nggih, tiang nunas tepuk tangan. Oh, ayo ni tepuk tangan, lama nih orang. Dumunin. Dumunin, dumunin. Tiang nunas. Tiang nunas. Semangat ida dané. Semangat, semangat ida dané. Sudarman tiang dados pragina. Pragina. Mangké titiang pacang nyinahang raga mangda sida mabukti ring sajeroning taksu titiang dados pragina. Lek orang manusia kon sulah titiang eta betik. Inggih patut. Bet kriu. Magending, magending, malu magending. Nah, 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 jani mau magending, bojog. Ning apa? Hah? Ning apa? Gending jadi biasa-biasa ya. Ah, bukan, nah, mungkin nih biasa mikir di desa kayak gitu, gending biasa-biasa, nah. Gending biasa-biasa. Maksudnya, kan? Biasa, biasa. Gending desa rai. Ning desa rai. Oh, ning desa rai. Dadak pang sing terus keto ke desa rai, keto ke tawang sang sing. Ning desa rai. Tiang takut. Kan kene nelen nak. Nggih. Pang melen apa desa rai. Nggih. Kene sada titok-titok atau. Nggih. Nah, apa gending rasa gebu. Rasa gebu. Gending, adi sing ada ningang tu saya ningang gending anak muda ini. Titok liu, liu ibu-ibu magending kata rasa gebu, rasa gebu. Kan memang nek rasa gebu ne marindu rindu. Mabadeng, Nyik, mabadeng. Oh, mabadeng. Rasa rindu memang. Nyi tetap melat kemo. Rasa rindu memang gebu-gebu, sing rasa gebu rindu-rindu. Gendeng, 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 mandi gendeng. Rasa rindu. Aduh, ini dasar lainnya. Mengenai walau tengah langsir, apa apalat ini, Jal? Gamal apa penabuh, eh? Ah, nanti tiang takut. Berat begitu, nah. Sekarang mau ngerti mengenai. Kalau ini saya ayah tumben ada main. Sekarang ini belum, ini kan dia ada ini. Tahu, nah. Ajak bedik enak mai pang liung nang ngono. Nyapa anu ten nagih ya nyen sing ngoren milu ya mai. Lah ini di diang piro wong sakti setunggal bisa di tinggal beridan di diang besungai. Aing, aing. Oh ya sing dong. Nah, ini begini. Eh. Ada sing ada ngomong. Kedenangan. Mana muda ni meceker nanti pergi. Pengen rasa panjake ngakar cina bakti ring Ida Hyang Sinuhun gitu nyen pada rai balang sangit rai lautan. Kéto ngigel bébék. Ngigel lemu anu kéné jepit tak kemek bébék. Emang munyi. Kéto jit ego lu jepit tau kéné no. Mulai jalan. Jepit, jepit, jepit. Bébék. Ini jero jadi kepres bensin. Kéngkén, kéngkén. Apa kéngkén ngelikat, ngelikat. Ngelikat kéngkén. Kenapa ke kemang? Kan nyepet kéné. Kan ada dua orang. Apa dua? Apa? Apa? Dua kata marah apa? Jepit. Nah, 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 jepit ya, nah, itu bos keras. Nanyong kanjut. Adi kita nanyong kanjut. Ada ini, Pak Seng. Ces. Hah? Kang Mang, mana? Begilet, begilet. Ini jangan jadi tangan. Iya. Yang bedanya itu buat tangan. Jemak nih, nak. Kok jemak, ketiang. Nasibnya ini. Cepat lah, Mi, eh. Kenapa? Ada begini kéné ya, Neng. Aduh. Ada nak do apa nyonyi nyerot di kéné nih. Aduh, apa kéné jit nih sebenarnya, nah. Ada jit nih cara pengesan. Mesti sing jit. Ya, nang igal, nak lu tuh bangkiang cengket tuh, jit tuh kuri, karena nak lu ngajit gedé, yang sing cengket bangkiang, sing lu menajit tuh, ya, ya, bukan, kata sing lu. Ya, dong, yang tunggu, kata yang pernah di nalo, kejar, nih, pakai, ah, lemu. Nah, jit, jreng, dong, jit, kamu. Waduh, jit, dong. Jangan, jit, jreng, dong, kamu, jangan, ada, ada, jreng, Pak. Jreng, jit, jreng, jit, jreng. Dong, enak dua gigal, jangan terus bisa ngigal. Bisa, bisa ngigal, ya, ada peragina. Menurun si paling itu. Nelu, lah, anu, Bu. Lah, Bayu. Maksudnya? Nak raga dadi apa, dadi manusa melajah tuyuh, mula harus gubin niatnya kéné melajah tuyuh. Oh, kéto dong. Melajah sing maan apa. Melajah nanggeh basang seduk, nak mula penelah ini, nak mayatnya apa sing maan kéné, kéné wus nyadi napi boleh? Napi boleh? Apa sing boleh? Oh, jangan. Yan baosang ri sekala secara materi, sing kalman tipis abda brana né bakat tunas apa? Apa? Rahayu. Ah, rahayu, rahayu. What is the meaning rahayu? Ya, rahayu, what? Rahayu is the heart in the, from the heart, you know. Yes. Because we are all the ceremony in Taman Ganter Temple. Well, I hope you enjoy, happy, happy, you know. No. Apa Oh, maksud no yes, no yes. Ya, kéto. Tidak, kéto kan. You can speak English? Yes, I can speak English a little, little, little. Sedikit, sedikit. A little, a little. A little, little. Some little. A little, a little, eh. A little, little, eh. Kedék né. Apa sing ada? Kedék, kedék ya, Bos. Né madan pelestarian seni, adat, tradisi, lan budaya. Mula hébat leluhur raga dukung né. Saja, Dok. Ri sapamadeg Ida Sri Jaya Pangus, pengaruh Buddha teka mai angkal ada Pura Ratu Subandar, sesuunan Barong Landung. Landung. Ri sapamadeg Sri Dharma Udayana Warmadewa, liu séta dadi madan Tri Kahyangan. Tri Kahyangan. Apa ja teka ling luar pang dadi budaya Bali to, prinsip leluhur ragané. Prinsip. Benar. Nah, kénkén to, Dok, modalné. Iya. Barongsai teka di Cina, teka di Bali dadi apa? Dadi barong ket. Nika. Pis bolong teka uling di Cina, teka di Bali dadi? Dadi uang upacara. Lampion teka uling di Cina, teka di Bali dadi? Damar kurung. Aget damar isi, Pak. Man. Yang siap, isi siap kurung. Coba siap, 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 siap kurung, yang. Yang dan cicing isina. Dan cicing kurung, ada. Sing ada nak mau siap lumrah. Oh, séto. Masakan masih kéto. Oh, masakan lén. Capcay teka uling di Cina, teka di Bali. Masem. Cuma aja kayak luak capcay. Anget-anget kan enak. Wah, centawa. Nak Bali to suba biasa ngaé capcay. Oh, kéto. Adané dogénan capcay kéwala rasa, tetep rasa Bali. Oh, rasa Bali. Ah, benar. Oh. Bahasa masih kéto. Oh, bahasa. Iya, jadi liu bahasa Inggris dadi bahasa Bali. Ya, kan, dong. Iya, contohnya untuk anak-anak muda, mungkin anak zaman jani deh. Apa tuh? Cobain wales WA. Pasti bahasa Inggris pesawatnya. Nggih. Iya. Ning malih jebos jam 7 nyén sampun ring pura katur ngayah magambar. Nah. Jawab kén alit-alit sekebor. Ya. Oke, sip. Oh, oke, sip. Bahasa Inggris. Bahasa Inggris udah di bahasa Bali. No, sing, no, sing, gitu. Sip. Oke. Oke. Putih itu Perandau bahasa Inggris bukan pengaruh. Nggih. Iya, itu bos karyo di Kahyangan Dalem, dadong Serati, mana itu Perandau? Perandau. Sedurung ke griya, WA, dadong Ida Perandau. Nggih. Om Swastiastu, Ratu Perandau, nawegang titiang dadong Erot mangkin pacang tangkil ke griya ayat menak palungguh, Ratu Perandau. Oh, nggih, nggih, yén kénten jawab ja Ida. Oh, nggih, nggih, yén kénten mangkin Ratu Perandau siap-siap OTW. Oh, OTW? Apa artinya itu, Dok? On the way. Kan siap-siap dalam perjalanan. Oke, tuh. Yé, liu sing sadari raga to. Nah, kéngkén pada ada. Cangci to pada di bahasa Bali, kadén asli bahasa Cina, bahasa Bali to. Sing asli bahasa Bali to. Bahasa Mandarin. Oh, bahasa Mandarin. Ah. Cangci to. Cangci ya. Cangci, li suyeh. Ading isi li suyeh. Cang. Cangci li suyeh. Cangci to ngerti, Cang. Mah. Li suyeh. Sekan takon ni kena ni porno. Eh, mata sing sekan sing ada kena. Sekan. Sing nawang. Besik-besik nah. Ah, besik. Cang. Yang cang, eh. Bahasa Bali asliné titiang. Oh, titiang. Bahasa halus mider, beda dadi anggo, betén dadi anggo. Oke, tuh. Tergantung dialék. Heeh. Yén Buléléngan awaké. Awaké. Yén cara Tabanan kaé. Kaé. Yén cara Nusa Penida kala. Kala Belanda. Yén Tabanan kaé lah tegung. Gorontalo kaé. Ci. Ah, yén ci ya. Ragané. Oh, bahasa halus mider. Ah, yén cara Buléléngan nani polo nani ni. Nani. Yén cara Tabanan aruh liak iba. Oh, kéto. Yén cara Nusa Penida. Oke. Eda, eda terang ngerti apa? Men doang terang ngerti, kikik terang ngerti, kalau terang ngerti, eda terang ngerti. Lepek, edo. Apa? Lepek, edo. Tadi lepek. Apa? Lepek. Oh, lepek. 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 Heeh. Li. Kan, li ya, nah, né bontot cang ijo. Apa né? Kan, ijo ngalih. Adi ngalih apa li itu kata né? Aduh, apa li ya? Li itu ngawit saking aksara lingga. Oh, lingga. Angkala ngada lingga yoni purusa perdana akasa pertiwi. Lingga itu artinya kekuatan, li itu kuat ada di angga sarira sang purusa. Oke, tuh. Yan perdanané yoni itu kelembutan luluh, makana moni itu kuat. Li artinya kuat ada di angga sarira sang purusa. Anggo liya. Li itu ada di anggo ngerti ci. Oh, yang ada li di awaké anggo. Kekuatan ci gelah ni, kebisan ni, kesaktian ni. Oh, kekuatan itu di anggo kéto. Ngerti ci? Ngerti. Ini mau balik film Hongkong. Ngerti dong. Film kungfu Bruce Lee. Ah, Bruce Lee. Li artinya kuat. Kuat. Bruce artinya besar. Oh, di li mah Bruce, Bruce. Maksudnya? Kekuatan yang besar. Oh, yang kuat, anu li besar. Ai, kecek ketemu. Pembinaan bonge kamu buang niki. Kekuatan yang besar. Ada cek ada kekuatan yang besar. Mungkin kekuatan ketika itu kita bersatu melalui désa adat untuk mengaturkan persembahan kepada Ida Betara, inilah kekuatan kita bersama. Uling dija sing ada nyusul ini di Pura Taman Ganter. Aduh, sajan dah. Jadi désa adat mui. Jadi kekeran tuh jauh tuh. Kalau uling dini dia orang di pangkung, pangkung nyuling. Pangkung nyuling, bajro, bajro menggebek. Oh, bajro menggebek. Gebek ini bajro pidan. Oke, tuh. Karena lu ngomong niki bebek ini adat untuk mui dinas ketabanan. Oke, tuh. Ada nanu, dinas kebedong. Oh, ya. Iya, lu mang bantuan. Bungut nih, apa tuh? Nah. Ada film Hongkong, Ben. Apa dong? Jet Li. Ah, di samping Jet Li. Sangi, abdi jet, jet. Eh, jet. Yang pentingnya jet, pesawat cepat, artinya Oh, pesawat. Pesawat jet cepat. Oh, cepat. Kekuatan yang cepat. Li kuat, jet cepat. Cepat. Ada bencik artis Hongkong tuh. Chong Li. Ah, Chong, Chong Li. Maksudnya? Macam tadi pang liu, Chong, Chong. Apa ya? Enak tuh. Tadi mungkin si Kangnya. Oh, gitu? Iya, mungkin kerangnya menyongcong. Nama ada Chong? Apa ada Chong? Yang ini nang cabang penyor kujang tengah nih. Chong, Chong. Iya, semakin kerang, semakin citang nyongcong, semakin dalam menyongcong, semakin citang penyor mejujuk, semakin citang nyongcong, semakin dalam menyongcong, semakin citang penyor mejujuk. Melen dak cuma pengen. Konen nyongcong, kon mejujuk. Penyor apa ya? Rempet, rempet. Penyor iki, Pak. Ngelan kadene nyeng. Penyor apa kena nyongcong mejujuk? Kodok sing kuat. Oh, Pak, penyor mas lelegan. Mas lelegan. Apa ben kon anu semakin anu concong ya. Anu penyore cuma semakin leklok. Usak tadi bungut di sini jorok. Ayo, saulah-ulah subal. Masih komen nirwit. Wasista ini tante mana mau suka, mana mau duka, mana mau lara, mana mau pati. Sang sura Belawa. Hah? Apa tuh? Oh, sing anu. Yo ngawak memunyi, ulian memunyi, peleng raos bisa suka, duka, lara, mati, mati. Tuh bisa bakat gitu, Oh, kan? Saja. Nah, harus raga apa adanya. Benar. Cong tuh wadah, wadah. Wadah. Tempat. Tempat. Tanah iraga wadah, iraga nu masikian dia. Iya. Iring pura Taman Ganter, iraga nu masica, tapi ke bawah taman, taman bawah Ganter, taman itu tempat yang indah. Indah. Indah adalah estetika. Estetika atau keindahan, keindahan adalah kedamaian. Iraga sareng sami nunas kerahayuan lan kedamaian kerukunan ring sajeroning desa adat lan keluarga sareng sami. Dumugi sida asing ginawe labda karya, asing ginawe sarwa mupu, gemah ripah loh jinawi, dirgahayu, dirgayusa. Kéngkén carané? Kéngkén carané? Tumbuhkan rasa cinta. Oh, rasa cinta. Pada lubuk hati yang paling dalam. Hah? Kepada siapa? Kepada siapa? Sang Hyang Sangkaning Paranumadi Ida Sang Hyang Widi Wasa. Ah, saja. Sareng ring semeton dané sareng sami pangempon iriki ring Pura Taman Ganter. Ganter. Sareng ring palemahan lingkungan iriki ring Banjar Ganter. Bidang ngayah dugus laso tiban, nah, jalan jani, Bu. Ada kuang besik. Engkén. Parkir kuang. Yang penting apa? Sing. Ada ben punya. Iya. Ning lot jalan. Jadi tawangé cangkemo sang amin. Konén pragat tuh. Apa konén pragat? Apa suud? Apa suud mah bening? Wih, bening kan luang. Apa? Bening luang, apa suud mah bening? Suud bening. Paman pelebar, jadi pelebar jalan itu. Oh, boman pelebaran. Ah, kan di tengah kan sing ngidang ngenong, ya, anu mentas. Di samping lakon pelebaran. Sing ngidang. Pelebaran. Ngeritik-ngeritik gitu. Ah, ini nak ngeritik, nak saja. Tondén tahap kena pembangunan. Oh, gitu. Pasti kalau merata, adil dan merata. Itu tahap sing gitu. Tahap, oh, sing ngidang tau jani unyang kecepok, kami ingat. Nah, ini dia pamekasné lestarian seni dan budaya. Iya. Cara bahasa mara, cinta dasarnya. Jadi ida dané gini makadang antos Ida Betara Dudur apa perlu apa dasarnya? Apa dasarnya? Tresna sih ring Ida Betara, cinta kepada Ida Betara, cinta kepada ida dané sareng sami. Ya. Tahu gendingan? Nah, dan tuh gendingnya. Ah, lagunya Iwan Fals. Iwan Fals. Tapi misi anu ada yang bahasa Bali. Beh, misi bahasa Bali, Bang. Ah, mang contoh untuk menemukan cinta pada lubuk hati yang paling dalam. Oke, dah. Kepada sesama raga jak makejang, pamekas ring Ida Betara, sané mabuayang iriki ring Taman Ganter. Ya. Ketika cinta sudah dibuang, yén tresna sampun kajaruhin. Apa? Wah, kajaruhin. Cing. Wah. Adi jaruh, kuluk mana jaruh? Nak buangnya ke jaruh, buang. Woi, buang bahasa Indonesia. Oke, tuh. Buang apa ke bahasa Bali? Ini. Yén tresna sampun kaentongan. Nah. Jangan harap keadilan akan datang. Dengan harapan kepatuhan lekad teka. Apa? Kepatuhan. Pang adil kepatuhan. Patuh tuh pada-pada. Oh, pang adil. Dengan harapan kedacinan lekad teka. Adi dacin. Banyak seimbang. Sampunang ngarep pada rasa pacang. Oh, sampunang ngarep pada rasa lak pacang rauh. Kesedihan bukan hanya tontonan. Pangelingan walu. Seperti. Kasibetan. Orang asam tuh kalau salah. Seperti. Seperti nika waluya bebalihan. Bagi mereka yang diperbudak jabatan. Antuk ragané anu. Antuk ragané anu mantongosane lungan. Oh ya, oh ya, oh ya, bongkar. Oh, oh, mi, oh, mi, oh, bongkar. Aduh, bongkar. Ibi nak mongkar kené taring anu wong kena. Ya nak wong ujang di sana. Diperbaiki, perbaiki. Aduh, wong. Oh, oh, nge, oh, nge, oh, renovasi. Aduh. Bahasa Indonesia dong. Oh, oh, nge. Becikan. Oh, oh, nge, oh, nge, oh, becikan. Sabar, sabar, sabar dan tunggu. Usap-usapan tangkah tur antosan. Lek usap tangkah. Yén yang orang sabar kan kita sabar. Dayuhang kenehé, dayuhang tur jantosan. Banyak dayuh. Pajengin, pajengin. Sabar, sabar tuh dayuh keneh. Dayuhin, dayuhin kenehé tur jantosan. Itu jawaban yang kami terima. Engkau punya wisnya tiang terima. Semestinya aku turun ke jalan. Pantes nih raga ke jalan raya. Ari Agung. Komadi Agung. Robohkan setan yang berdiri mengangkang. Bungkatan celuluk ané majujuk ningkang. Sing benar tuh, Bu. Robohkan. Robohkan bungkatan. Setan. Celuluk. Berdiri. Ané majujuk. Ningkang. Mengangkang. Ningkang. Celuluk ngencang. Oke, robohkan setan yang berdiri mengangkang. Bungkatan celuluk ané majujuk ningkang. Ya, mau yang ningkang tuh. Cah. Aduh, memang aja ada menengah makanya ditu. Ané cén antas apa ke Bali, ané cén sing antas anggo budaya raga, lantur pilihin. Pilihin. Jadi jani ada merupa tradisi Ida Betara Tedun, Pak Pertiwi, lantur lestariang. Suang-suang désa adat, da jadi badung seluruh Bali, yan bo kéto raga di kapan Bali puang taksuné. Saget jani nu ajak kéngkén ja pemerintah, da kanti raga nyak uyak tekén politik, tetap désa adat mempersatukan iraga, pang sida asri di kebaos paripurna Tri Hita Karana, parhyangan, pawongan, palemahan. Tuh, tekén liak aja nih. Sing kénten. Dadong dadi, jani dadi sisian, napa Ida Ratu Gedé Mecaling. Mecaling. Ngurukang darmaning pangriakang darma pangiwa. Aduh. Dia dadong né tuun nyi to né bongol né, ané kena stroke melajah masih ngeliak pang énggal seger. Oké, tuh. Kecucun dadong masih milu melajah ngeliak. Oké. Baru SMA kelas 1 bo jadi ngeliak. Tetujuan apa? Apa tujuannya? Ngalih né madanang Siwa Loka Swarga né. Ada penengan, ada pangiwa. Pangiwa. Dengan Darma Sadu nglaksanang iraga né mau nglaksanane becik, pangiwa mlajahin idup pangapi di tengah. Oké, tuh. Ada né madan api di peparu, ada api di pepusuh, ada di nyali. Tuh idup yan bo idup tuh dadi lantasan kundalini anggon matulung. Oh, anggon matulung. Benar. Oh, jani kéngkén dong. Iya, cucun dadong. Masih nak itu di Mai jongkrak ilut cang bungut gas nyén to, gas bungut nyén ilut cang, ilut cang mau prekosen bungut nyén lamis to. Oi, gedeg pasan cang, gedeg pasan cang, kempesin cang ban dadong, eh? Jam bekempes, bana cang bang ngumpu. Kecis, kecis, kecis. Weh, ada ngawang-ngawang kata, Nen. Rai! Rai, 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 rai. Rai, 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 cara mati. Wedi di orang urat uyak tai di orang. Kedap basah. Wah, nyen, nyen ni keluar kedap, kedap basah ke cerut ke bungut bonyan. Cerut nasi. Wah, serut, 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 kedap basah cang, kedap basah cang, regaji cang bungut nyi, eh. Nah, regaji betelah tu, regaji paku ke napa? Wah, yang mana paku cino, eh? Bungut, bungut. Bungut nyi. Kedap basah cang, kedap basah cang, amplas cang bungut nyi. Nah, amplas, betul, amplas, cek kena semua. Nah, cang, kedap basah cang, pelitur cang bungut nyi. Nah, telah mbok pelitur. Mbok pinis dong. Pegange. Dadi ancang méja bungut. Oh, dadi ancang méja. Nah, dadi jani kadadi ancang méja, nah, abang, bukan ya, kan? Abang. Méja belajar apa méja makan? Ah, kena nyiang ancang méja belajar apa méja makan? Yan méja makan. Yan méja makan. Siapa? Kan méja. Abang deh, Bang. Bang. Ya, ya, ya. Apa, apa? Nah, mau mah méja. Cing, lah, jawab. Wah, nyéné, nyéné, bungut itu céngcéng kebes. Nyéné, nyéné, dong ngawang-ngawang, kita nak makarya mentah dingé di pertaman kantor ngawang, ngawang, ini céngcéng kebes, kéné buat cara bungut, ini céngcéng kebes, lamis, lamis, lamis. Oi, nyéné orang dadong céngcéng kebes, no. Ini, apa, ini, apa, ini, apa, ini, Bang? Ke bungut dadong, cara kebor beser, gitu. Ih, kebor beser. Né bo maciri, di maciri jelema idam-idam pesan lengis, kéné kalis bungutné calo lengis. Éngkén Nyai Dadong taluh semut. Taluh semut, taluh gagal. Taluh berak ada anak. Taluh sing dekat, taluh gagal, taluh semut. Wéh, melangé seken-seken raga nak ati nyén ragané nyén, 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 nyén. Mémé apa yang ngono bungut? Lijo ya bungut. Ini pasti, ini pasti di pengerumpuk kayak ke bapakan. Oh, gitu. Akan maning nyi nganten, heeh, ngardi peti sentana, 17 ngalih dewasa melah. Heeh. 27 renan gelah matemu masih pilihin dewasa anut ne patemon. Oh, di dewasa apa, anu? Yén né di pengerupukan, yén di Kajeng Kliwon, pasti demen ngejek panak mané. Oh, gitu. Yén né di pengerupuk kayak panak kéné, bo. Engkén. Yé, suasana pengerupuk ngogoh di pempatna. Beleganjur mumi petasan si barang sing belegan plak, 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 lekat panak kéné, bo, dadi, nah. Oh, gitu. Yén nyidang panak di nyepi, pasti kalem. Nah, kalau suksmana Nyepi, amati geni, amati pakaryan, amati lelungan, amati lelanguan. Lelanguan. Kalem apa naé? Oh, nyak kalem. Engkén? Kolok, ha? Aduh, ngelah kéné né. Ning, adéng-adéng ning, ngraos ning, apa ubar idup dadi manusa, mani raga mati sing ngaba apa ning. Adéng-adéng biar lambat asal selamat, alon-alon asal kelakon ning. Kéto dah. Ning. Nah, lamun kéto dadong sayang. Antos-antos ditu. Nah, dong, nah, jani, nah, kéto dadong, nah, kami Begitu, gitu. Cicing ilmu apa nih tuh? Ning, udah pas ada yang ngelentet nih, cicing tadi mekerak, tadi metemang, mepupuk, cicing nih. Biasa-biasa wae raga, udah pas becat, udah pas ada, gitu nih. Kéto dong. Nih. Nah, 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 lamun kéto, lamun kéto, lamun kéto, lamun kéto, dadong, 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 antos, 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 yang lakar basuh jani, lakar basuh jani, lakar basuh jani, antos ditu dong, lu yang lakar basuh jani, nah, dadong. Nah, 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 lamun kéto, lamun kéto, dadong, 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 suba saya ngajak dari mana? Sangit dadane jeneng penabuh jam kejang pesuang, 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 raga jenenge tani pamparangan makejang. Kéto masih rai, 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 mada rai, mada rai, ya tai, ya tai, ya tai, ngoyong, ngoyong ditu, ngoyong ditu, antos, antos, cang ditu, cang lakar basuh jani, lakar basuh lagi, lakar basuh jani. Cai bikin. Kamu sini lagi, lagi, datang, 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 lalu ya, tai, lalu, datang, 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 lalu. Nah, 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 kan, kan, ya, kanan, ya, kan, jani, ya, kau pecah, jani, pecah, nah. Kan, kan, ya, ah. Aduh, betah kok bawa gula ada. Tahu kami, cekerakan cenenge, pang mecina bakti ring Ida Ratu Gede Mecaling dadi sisian Ida Elia dini jening, dini di Baturan dini. Sayaga, sayaga dah. Nah, gitu deh. Iba pitung. Dewa sing gitu. Apa? Manon, apa jangan lihat, apa jangan begini, kesiapan ya. Mekelan semua. Nyumun ini. Tahu kena boleh nyumun ini. Belum urusan gendingnya. Tiap pitung penalikan. Siap. Waduh, remah ke pasar. Wih, mara amonto cening mecekil, kéngkén cara gedah pandingan, cara piring sutra ulung, ya di apa di keramik. Ada kita lautan nih. Nah, mula kéto cening, raga dadi manusa sing ngidang pegat kirmadan nang beburon. Tekenang palemahan alas, atau kene nyaman iragane. Iraga dadi manusa manyama jateka jata telu. Telu. Ane paling kelih entik-entikan. Ane nomor dadua ya ibu buron. Iragane nomor telu. Angkanan apa ne nulung iraga? Yen nuju gelem i punyan kayu ida nubat. Yen iraga seduk basang ibu buron. Angkal yen iraga semeng bangun tindak matan ayu apa nundun? Apa nundun? Di kedis tada asih. Tada. Engkik, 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 engkir. Engkik, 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 engkir. Oh, lantas mali ke tegal di sini sapi. Kur, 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 kur. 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 Baik, ke carik iraga manun empuk padi kuning. Tik, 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 tik. Latik. Baik, ke tegal. Tuk, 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 tuk. Latuk. Tak, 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 tak. Kata. Sing burung tuh. Apa? Sing gede. Lah, tangi. Kamu kenapa nak terkejut? Aduh, bersih makesiab. Iyalah, ya kompak kan makesiab loh. Aduh, lupa. Nah, mana? Kencang panasnya saya. Makesiab, lupa kompak. Bagaimana caranya makesiab? Tinggallah gendingan. Hah? Nang, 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 Bapak cucu ya. Gedung. Bang, nah, jemur. Eh, sangit. Aduh, sing matagan sing nyak ya gending itu. Yang orang. Ya, ya. Kata bujang. Lamat tuh, lamat. Lamat sih saya, Nek. Ada lamat. Ah, di mana abang? Nong, neng, nang, nong, Pak Bacut. Nong, neng, nang, nong, nong, neng, nang, nong, pak, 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 dong, ah. Pak, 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 dong, ah. Lamat. Nong, neng, nang, pak, pak, dong, dong, ah. Pak, pak, dong, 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 be. Abe. Nong, nong, neng, nang, nong, pak, pak, pak. Lo merenya. Kanena banyak di Jogja pada sama kesiapan sang kodona. Maksudnya? Kita nawang sang ambel. Ini pada. Nasi tinggal soal tinggal. Tinggal, Bang Cangkodo. Kenyangan, kenyangan. Ah, kata pecah. Oh. Oh, dia nak ngucap apa sih, dia ngasih aku ngucap. Ah, kalau ngasih ngucapnya. Oke, oke. Nah, nah. Jangan makan nih dong. Di mana? Di nguncap. Siap, kita kéné. Kelemah sing midang. Kelemah, jatuh, jatuh. Dua, tiga, jangan. Kéto, tiga lancang malu, kéto nyi nu ada di Dorina. Iki. Apa? Isi bahasa Ijo. Nah, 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 nah. Mirip rasa manungguné. Sang Hei, hei, ada yang makin dulu, dulu, udah aja bisa dimalu. Hah? Jangan nyolah. Udah ngorek dada. Udah ngorek dada. Jangan aku ngorek itu juga. Jangan, jangan dia. Ulangi, ulangi, ulangi. Ah, dua kali datang. Kepalanya agak kepala. Aduh, jangkit. Engkén kena. Kena. Ujang mesti ngentut jam. Ayo, kena, yo. Kita kepala, nah. Kena, yo. Kalau kita ni dah ngentut jam. Hah? Ni dah ngentut jam. Ayo, ngentut jam. Nah. Anak ini, nah. Nah, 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 nah. Again. Dia jangan, Cuk. Kita ngentut jam ambayan. Ya, oke, kan, ini kali itu, ini gitu, betul. Ini ke kepala, tuh, ada sikap kepala, kan kepala namanya cerita. Sip. Aja. Nah, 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 Pak, cepat, Pak, Pak, cepat. Ada sing nganggo apa nyimpul tiket mencelak kumu-kumu kaya sih masangnya. Ada sampai kan bonan. Kan misi satu warna tuh mencelak. Belum ngasih ngamen ini nggak pakai jang. Ayo ya. Mau lu mangkir. Titiang itu, nah. Sukané jani lan baosang. Nah, dong, jani demené jani raosan sih kéto. Apa tuh, Nu, apa tuh, Nu? Maka sisya ring Hyang Muni. Ini lagu tiga, lantas ini gitu. Jani raga mula mabelajar ané madan panestian, nesti neranjana. Darmaning panguwa, ajiang pangeliakan. Saja dong. Apa krana kita? Apa? Dadua dasar raga ngungsi né madan swarga loka. Nah. Ada pangiwa, ada panengen. Ana geni maring angga sida maurip ngejelaken kawisésan. Artiné gedong. Ada né madan api di angga sarira, geni ring sajeroning angga sarira pang sida urip. To mula iragané dasar lakar ngidup né madan kundalini, né madan darma pangeliakan. Api dipepusuh, dipeparut lan idup. Seka besik idupan, yén suba lantas idup, ngelah né madan kawisésan, kesidian. Kesidian. Anggon mapitulung ka nyama braya kéto. Mancing nak pedih, jelek, jelek, terus lain léak tadi kambing hitam. Nah, pamekas jani lantas, lantakin ring Ida Hyang Sinuhun, Ida Ratu Gedé Mecaling. Suwiréh ada lakar baosang majeng Ida, tansah betang. Aja dok, lautan-lautan dong. Ratu Hyang Sinuhun, pinaging durus. Kan puniki sampun sami sisiané, pada atangkila majeng ring inggih Ratu durus, durus Betara Ratu. Ibu juga dong, tinggal obat. Kita cari. Duh, Déwa Ratu. Sisia-sisia. Dong Déwa Ratu, kapinawa pisan, kapinawa pisan. Inggihan iriki ring padukuhan Désa Baturané, risampuné Palungguh Ratu ngedén pawecana. Kan saya direkam sih, aing jadi kan seperti Oh, nu ben pinjam kok. Iya, Tuhan, mariwan. Matur. Dengah Nyai, rika wénten. Ida Hyang Sinuhun, tapi ulun titiang ojang baos I Ratu, I Gedé Mecaleg, iriki ring Tegalinggah, Banjaran Jungut, Désa Baturan, kapetreh olih Ida Dukuh Jumpung kéten pangandikané. Riwus yata gatra kanang ngrangsuk busana. Yata kerengé sisia para sama lauk-laukan. Sayuwakti madaging pisan Ratu titiang, pinaka manggalaning sisiané sampun sayaga pacang nampa nyuwun ring sapamedal paduka. Inggih, ten pireng tiang napi. Bes, Pak, nggih, bes, Pak, yo. Nah, mau ganti, busan batu lengket ini. Ya. Ya, belum. Dah, sudah. Titiang, Ratu titiang. Aget bikin ngigel suba maan mik jani liu bahange mik. Enak mula kenten, Ratu. Awas-awas di kramanira katon yata sisia maka ruang teri. Sayuwakti, puniki makueh pisan ten cetetiga nika sami sisiane Ratu pedampiak wenten magamel anu ngaba kamera Ratu. Kéngkén carané ngisi mik, dini ngisi mik, dini tungkat, kéngkén carané dadong. Nggih, kanggiang niku mik ten kayun idup tuh. Tiga generasi ané madan sisia. Sayuwakti. Ada ané cenik, ada ané apa, ada ané remaja. Ada ané cenik, ada ané remaja, ada ané. Ada ané lingsir. Anu mula kénten. Regenerasi itu, ring Parhyangan masih kan tiga regenerasi. Sing né ya makacihna. Sayuwakti. Yén liu sisia tiga generasi. Nggih. Berarti né bakti kelawan guru. Sayuwakti madaging kadi pawecan lawané wantah nika né ulati kan enten. Uli dija tingalin guru bakti? Saking napi nika? Uli dija tingalin guru bakti? Aku tak tahu. Aku tak tahu tanya lu. Aduh, dari mana sih? Benyol ya nu. Nah, mula nika yén kénten, mbok anu nak pang lantang, juluh netu nak. Sing kéngkén duén ida masih. Ayo, waké nak. Jala bingkah betén biu belahan pané belahan paso gumi linggah ajali wado kéné ada kéto, ada né bongol, ada né bajol, ada né seken. Maciri bakti. Uli mijil guru, pesu lantas guru bisa nyinggah. Anut ané madan udonan linggih, né makacihna bakti kalawan. Inggih laksana ané utama, tata susila. Su becik sila. Negak. Kéngkén cara negakang dulu. Pang sing med ja saja guru, dahatangian, dahatangian prasida. Bangun, bangun ajak konyangan. Kok lapas sira rama ya guru. Mapan rama ya guru wipraya agedu. Dahatangian. Aduh, titiang. Bangun, nang makan, bangun. Iya. Bangun. Mejujuk. Oh, kadang nak bangun gitu. Bangun, gitu tuh. Iya. Guru, kayuh kayun. Inggih, rikapan titiang Guru sayaga, titiang sampun ngabih. Inggih, Hyang. Ayo kita mangda. Inggih, anggén titiang. Ratu Hyang Sinuhun Hyang Maha Guru, aksi sembah baktin para sisiané. Madasar antuk asih puna lan subakti majeng ring linggih Ratu pinaka bahula aksamaya kirang langkung titiang pedek tangkil mangkin tuna solah titiang, tuna wiwéka titiang, ledang ampurayang, ampurayang Ratu. Yéning pinih dadi tunas titiang dados béda tata wedanané Ratuné, luir pucuké kabejek tan sida téja jenar ocong napi sida. Ahum, paliwara sisia prasama. Inggih, titiang. Ya. Yata mabener kadi saturan. Kadi kamuda kapegatan Gangga Ranu. Yén alih lantas sat-sat waluya cara witunjung pegatan tadi. Sayuwakti. Itu saja lampah Guru I Gedé Mecaling. Apa ya nimitanian kadi samangkana? Yén dados titiang ning sinobakti titiang napi mawinan? Mara sedeng luungé mlajah lawan guru sira Ki Balian Batu. Mirib Nyai sing nawang. Kéngkén ortané, kéngkén ortané, kéngkén ané madan pawiwit duk muni. Sira, suhun ku sira Ki Balian Batur, wus kasor, nira Dwagung nganut sira. Yén nganut kadi bisama duking ni. Sira Hyang Déwi Nadanu anugraha darmaning pangiwa majeng Ida Hyang Maha Guru Ki Balian Batur, tetujoné mula wantah nunggilang nyikiang mengwi nateng mengwi kelawan nateng kelungkung. Boya sapunika. Raris masrana antuk senjata Kinarantaka, mamimis tekening srisik palastra Ida Hyang Maha Guru Ki Balian Batur, silih sinunggil maka sisian Idané wantah Iratu maka susunan titiang. Mapan yata sira Hyang Maha Guru Ki Balian Batur. Inggih. Yata bener kadi saturan tu. Sayuwakti. Mapan sira Betari Danu Asem Warunugraha. Sayuwakti. Yata mangaran Sengu Bintang Danu. Nah, Sengu Bintang Danu. Boya ja wénten tios. Napi? Wantah pajalan ané madan mati, pajalan ané madan kaosan. Carané raosang tuni, kanugrahan darmaning pangiwa tu pajalané lakar ngalih amah mati. Ampun dikaki. Kéwala mula bener. Raos ané wadan Widi, raos ané madan pamatut. Nggih. Kéwala nu masih telep. Sané mawinan asapunika. Bilih-bilih ada teseng benya jani dini di atur. Nangun ané madan pasraman. Nu masih Déwa Agung Anom Sirik ané madan Ida Maha Guru di Balian Batur sing canang mirag, sing canang wirag. Sayuwakti madaging kadi asapunika duaning Déwa Agung Anom sampun kabiséka Sri Tanu Maha Sirikan maka dalem ring Puri Sukawati punika ten wantah becik kayun Ida Sang Nating Mui sareng Klungkungé mawina kabaos mangkin irika ring jagat timur dados Palungguh Iratu dan jumbuh ring kawéntenan Ida Déwa Agung Anom punapi. Inggih. Mapan ana uletik madya. Tapi Yata waning puri. Kahanané Punggawa Puri, Sila Gedé, Pulasari, Sira. Lurah Batu Lempang kalawan Déwa Babi. Sayuwakti nika. Anelik akena lampah sira gedé macaling kaya kayengan. Tawang, Nyai. Kena. Amang-amang Puri Sukawati né ri sapamadeg Ida maka dalem nangun puri rika ring Sukawati kabeh dening Déwa Babi. Do inan darma pangiwané, Lurah Watu Lempang inan politiké, Ki Pulasari inan upakarané. Tuun jani katitah olih Ida Dalem nureksa ngapadaneng nyelidikin indik kawéntenan Ida Ki Gedé Macaling nglarang darma pangiwa. Kéwala wayuwa sumanangsaya. Punapi antuk mangkin? Menawa kita rumenget. Inggih. Kénkén satuané Diah Bedawati. Punapi? Rabin Ida Prabu Padekan. Punapi niku? Kedalih bisa ngeliak olih panjaké. Inggih. Ditu lantas kemung tang ampah menangis ané madan di tengah alas. Inggih. Yan suba raga pasrah. Ditu wus panugrahan lantas Ida Batara Siwa. Gedén Ida Batara Siwa manadi duta. Sepalan ya kéto raga jani. Nika sané katulad Ratu sapunika, sawiréh suba kedalih. Bekaden raga ning ngaé nang kal ngangaé huru-hara. Marasa kéné raga dadi sisian Ki Balian Batur Ida. To jani dadi seselik jani to kal mamata-matai pamargin Ida Ratu Sesuhunan jani dadi nglarang darma pangiwa sapunika. Sepalan. Sepalan napi nika? Adi suka amakin bapa. Kara benya lantasan ulat pamargin ané madan Maha Guru sira Ki Balian Batur. Inggih. Kénkén pamargin Maha Guru Ki Balian Batur. Sapunapi? Akéh para sisia prasama minta ajesih ané padukuhan ané pasraman. Nanging kena masih ané madan. Kena fitnah. Jadi kéné. Inggih, inggih. Hei, ada kena. Ya. Kénkén carané Nyai jani. Jalan swadarma né. Mapan, yah, Bedawati. Sida aji campur talo aji anyar undangan. Sida lantasé. Lemah, lemah, ditu lantasé. Kénkén carané. Nanging di sitiné iki dadi sisia. Masih pocol bener aja ngeliak yén cerung lah belakas mangan. Kalau pesekep belakas. Anggon kapa-kapa. Anggon yén bisa mengkarat belakas iki ngelah bener madan kawisésan. Nunas aja-aja ning Ida lantung jani anggo maseslem. Adi pengulaman mana? Inggih. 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 Ah, katangian kita. Inggih, titiang gumanti ngiring, tangian titiang. Inggih, nang panas. Inggih, titiang sayaga ngiring Ratu, titiang sumilih ring Ratu. Inggih, lurus-lurus mriki Ratu. Jemak dagangan ditu mai. Nggih. Ajak madagang jani. Matandang wirang pangandikan Ida Ratu Gedé Macaling kénkén betih nyengah hérang. Terus iragané sing kedeka, apa, sing kalugra di Désa Baturan, di Désa Baturan. Nyemak dagangan nyenengin ban ini. Oké, tuh. Nggih. Jaja. Adep, aku adep.